Hello everyone, I hope you all are fine and I welcome you to the Naosei vlog once again. If there is any new person watching my video, then please don't forget to like and share and subscribe, because today I'm going to bring very interesting video. So please don't forget, okay guys. Aji bishi bhal ekta video anibole ase. Moi etu tu ki ase koile toh, moi laga bosti te 3 man futsal khelibole ase. This evening 2 or 3 o'clock para start hoikena jabole ase. Etu karne ama khan kinika ready kuri kena jabo aro kinika kuri kena jabo, etu khan sob apni khan ke dikhai dibo. So etu moi laga bosti youth khan para organize kura laga, etu bosti laga youth khan organize kura laga 3 man futsal ase, etu fundraise nimite. To etu para apni khan ke moi olop dikhai dibo karne aji bi enika ahi kena ase de. Narukhi kena apni khan bi sai thakibi kena apni khan ke bi janai. So guys, finally moi pastor la ghor osor te pahunchi ase. To sabi de. Ground toh pastor laga ghor osor te ase toh, etu karne. Aru etu eman sundor para banai na ase, etu bi manu khan rest kuribole na, alohi khan ahibole, tahan ahise koile yate rest kuribole ase. Pastor khan bi kun bi nai naki? Sabi de, etu tenga toh kunba jani thakibo de. Kunba toh etu ke Nagamese para char kona bi mate. English para toh moi mistake nohoile toh star fruits ase naki etu toh. Ulai na ase de fruits toh sabi. Apa khan nai kuntu? Apa khan nai? Etu ke ase? Eku nai, eku nai, hoi jabo. Rest, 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 na. Guys, etu tu kama room ase de, pastor laga na. Pastor khan room te ase, koise naki rest kuri ase naki tate. Tahan la kitchen bi dikhai dibo de, pastor khan la na, guys. Pastor toh bishi bhal ase de, mohan pastor toh na. Sob ke mile tai. Sabi de, olop dark ase, kile light na khula hua na. Olop andhera ase de. Pastor khan la kitchen ase de etu. Tai toh bishi humble ase, mohan la pastor toh. Yate kunba manu ekjon duijon toh ahi ase de ground te na, dukan khan banabole na, etu karne. Etu toh dikchi siki cholabole la jaga ase. Oh, let's see another place, no? Oh, etu toh gahori rakha ase de, gahori la ghor. Let's see, gahori kiman ta ase sabo de. Yate toh nai naki? Oh, yate ase de, guys. There's two pig. Duita ase de yate gahori toh. Eman sapha kuri rakhi ase etu gahori la ghor bi. Etu toh ekdum dangor wala ase naki? Pastor khan la sabi toh. Poila toh bishi thaka ase de. Gahori toh bishi thaka ase. Nai nai koile bi five six pali thaka ase. Etu bishi dangor ase de gahori toh. Aro etu toh Pumainok la gari rakha la ghor na etu toh. Etu toh Pumainok laga gari rakha ghor ase de. Etu toh youth office ase de, guys. Etu toh youth office ase. Yate likhina ase youth office na. Etu toh guest house bi hoi aro youth office bi milai kena ase de yate. Etu toh women leader na. Tako women la ghor ase de etu toh. Join join ase amakhan thaka etu na, pastor la ghor aro women laga na. Etu toh women leader la ghor ase de. Tahan bi nai naki? Tahan bi aji toh kot jai ase? Sabi toh flower khan bi eman sundur para rakhi de, moila women bi sabi toh. I love very much. Flower kena tai bishi khushi pai de. Because she also beautiful, right? So tai bi bishi sundor ase, mola boini na. Etu tai bi flower khan ke, sundor sundor flower khan ke tai bishi khushi pai de. Tai eman sundor para rakhi na. Football ground toh etu ase de. Aru de, swali ekta bi jai ase. Aru de, etu flower bi eman sundor na. Flower la naam toh najane moi. Kunba khan janise koile comments te likhi na dibi de. Sabi toh. Eman sundor na. Sabi na. Oh, thik ase, sai thakibi. Eta moi ground jai na dikhai dibo de. Aru moi eta church jaga ke ahina ase. This is our church. Sundor ase nai sabi de, guys. Sundor ase koile toh comments kori dibi. Sundor ase na. This is our beautiful church in my village. Etu amar church ase de. Aru etu piche la toh women office ase de etu. Etu ghas bi bishi bhal ase de, bishi safe kore etu para. Kunba church ke gari khan loi na ahise koile toh etu bhitor te parking kore etu khan. Etu toh bell mara la ase de. Let me show you our church, how it is look like. Sundor ase na nai sai de. See, this is our church. Guys, church bhitor ke olop dikhai dibo de. Church bhitor jai ase na. Bhitor ke toh ena ase de. Andar ke toh ena ase. Bishi din hoise, olop church bi letera ase de, guys. Iman church khan bi sapha kura nai. Olop letera toh letera ase. Hoile apni khan ke dikhai dibo na. Etia church laga compound khan bi dikhai ase, hoile bhitor khan dikhai le bi bhal nai na. Aru etu toh deacon khan na, deacon khan boha jaga ase de. Deacon khan boha jaga. Etu toh deacon khan boha jaga ase de. Aru etu toh choir khan boha jaga na, choir laga bench ase etu toh. Etu toh choir khan bohe. Moi hisab te toh most of the churches na eneka rakhi na thakibo de. Choir khan laga aru deacons khan laga na alag alag rakhi na thakibo. Etu logot te nabohe sob manu. Etu toh choir khan bohe. Etu yate kheli bole ase. Etu kun bi aha nai kam kuri bole na. Kunba khan etia dukan khuli bole khan ekta duita ahi kena etu ase de. Etu toh rest house ase etu, rest kuri bole na, rest room. Ground toh etu ase de, ground toh banai kena bi complete toh hua nai de, guys. Ground toh etu ase, tinta ground ase, etu light khan bi lagai na ase de yate. Light khan bi pura fitting kuri na ase. Tinta ground ase, tate ekta ase, piche phale, tate ekta ase, aru etu ekta ase, aru tate ekta ase. Youth khan bi etu tak aha nai. Aste aste ahi jabo tahan bi. Dukan duitai banai na ase naki, ekbar sai sabo de, guys. Etu toh, etu bi ekta dukan ase de. Kunba sister khan tu tahan dukan banai na ready made hai. Arjun, light fit janga ase ama. 130 dise ko. Na, etu light fit. Tai light fit kuribole ase de. Etu sister sabi tu. Iman sundor ase na? Now they are discussing about work. Kam kinika kuribo ground te etu khan laga kotha koi ase tahan yate. Now he is mixing lime. Tai chuna milai ase etia, etu outline ke dhali bole karne. Etia tahan toh saman khan pura ready kuri ase aro arrangement kuri ase, chair khan, suitcase khan aha age te. Etu youth khan ase, etu khan toh sob youth khan ase, youth khan para kam kuri ase etia. Chief referee para tai laga etu referees khan ke sikai di ase, chief referee ase etu toh. Tahan aji games karne tahan discussion kuri ase, kinika kuribo koi kena. Etia toh arrangement khotom hoise, toh flower khan bi ena rakhi kena ase, aro chairs khan bi rakhi kena ase, aro bench khan bi. Etia toh ready kuri khotom hoise. Ground preparation bi khotom hoise, ground khan banai kena bi etia khali kheli bole karne baji kena ase. Toh side ke line khan bi chuna sob mari dise de. 1 hour later. Program toh start hoi kena jai ase etia. Etu toh players khan ase. 40 team ahi kena ase, hoile bi sob toh nai yate, kunba puncha nai. Etu para chief guest aha time te line up kuri ase. Aro etu khan toh Bumeinok staff khan ase. Aro yate chief guest bi bohi kena ase. Last second la toh chief guest ase. Olop mosti hoi kena thaka toh. Etia match toh start hoi kena jabo. Etu para chief guest para players khan ke samjhai di ase. Aro ball kick off kuribo etia. Etu para chief guest para players khan ke bhal para khelibo karne tai para players khan logote kotha koi ase. Jhagara, hala chila, marpit, kiba kibi ekta ekta logote anguli dikhai kena eneka system te tu najabi. Ekdam peacefully, ekdam bhal para aman, ekdam niyam jani kena discipline ekta para apuna khan etia team tu kheli kena jabo paribo koina etia ami apuna khan osor te ami football etu kick mari kena di ase. Thank you. So hello friends, moi apni khan ke full video khan lobole para nai, aru football match bi apni khan ke dikhabo para nai, kile moi la alop ekta emergency kam olai jabo, ena jai jabo, apni khan ke dikhabo para nai. So etu karne bia napabi, aru kiman jun notun manu sai ase, please like, subscribe kuri dibi, aru parise koile toh kali la match toh live nohoile video di kena apni khan ke moi dikhai dibo de, etu bi koi ase. Thank you.